ngana yokumurusia bise mukonyi bo mugavana se county ya Kisii Dr. Robert Munda egendrete koreta umungsoni go ababwatani nabo igabana inchi bagendrete wesokya na kubwatoka ebirenkerero byabo ababwatani korwa se kyombe gya Jude Africa bakorawa nomo director bo Bernard Nyamwaro nigo babere ababwango bwego wesokya na ase bakoko boko muswado yega na kumugania Munda wetigia emeremo asekeria amamo chamu bwatrantie ngamo nayo bukurumyo muri keto job manki na manki riberera rya kisiasa nigo rigendretse gukina imeye county ya Kisii anene mono igore umuswada bwo ku mwaka isiko mukonyi umugavana bwe county ya Kisii Robert Munda umuswada obetage kubekwa bosi we bunge county ya Kisii no mu MCA we wode ichuni Wycliffe Siocha nabo igosomerwa amamocho anene mono ayarengete obokurumi. Sorry. Ambulance was joined in the south of Kenya shillings, 300,000, which was delivered. Ababwango mono gwesoke n'abarayikuru sekyombe gya Juhudi Africa abo bako okoboko omuswado oyo ligetiko mwaka Munda isiko asekerogo asengankelia abwateraniri n'amamocho yobokurumi bono nigo twachete gusi asengencho yokorigia omulembe na kurwania obukurumi obubwakagire kobo ase serikali yetete Munda tobwatia masikani ase miaka yao ekerogo saba abana bakebuna aba gose bono ekerogo saba abana bakechibese 1800 ase kerogo egesinini ya shilingi 70,000 kwama na korichibese echo kwama na koimo korau na Bernard Nyamwaro mbamusaba omokonyi umugavana we county ya Kisii Dr. Robert Munda wetigia emeremo asenge nchonkeli ngamba bwachi oisaneka nobokoreri bwaye Sineshe. Na sisi kama vijana tumesikitishwa sana na hiki kitendo cha Munda. Dr. Munda, wewe ni senior person wa hii county na ufai kuchukua hongo kutoka kwa vijana kama sisi ambao tunajitafutia kwa jasho letu. Dr. Munda otoko gosaba lero nande tali toko gosaba toko ntoli ko gosorora igoto kobori na gogochikanga orizaini ekiagara tobwanira tikobe a deputy governor mbamoche egachi abareba kumwegerera Munda asewo sonania amangana siasa nabo igo obokenyomba karua se county government tigagotebanga ngawaserigu nande nkobori omusikaizo Ibrahim no musikamanyanya mangana imwagenda ibe no ngabechi makinga mwasangi Steve Alika ngagagendrete okwana igore ya impeachment obuno bolimo abantu baito bagusi Munda otigire amangana yo borandia abantu baito ngo babori ngaki ekero toko imo kamambia samanda bano wiki yengima ekero toko imo ke wiki yegoche ngima ekero toko lika lirube nkobori abantu ba assembly nga igomonyorire korusio monto ya office ne senator yeto ya Kisii ontegerera buya senator nkwanye koriri yaki na enelimo ase myaka 20 gwakorire mirimo ngo kobori omo senator ito esegie ya Kisii talia esegi ya omugabano Kisii amona aba MCA bono eketigalete nkelinga ninki aba MCA barachigwetia ase bunge county ya Kisii igoro yokorusi gwa isiko bosogo tigara kwa Munda ase ekerogo kurwa se county ya Kisii ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.